Pensée de la nuit. Charles Baudelaire est né le 9 avril 1821 à Paris et est mort dans la même ville le 31 août 1867. Il occupe une place considérable parmi les poètes français pour un recueil qu'il aura façonné sa vie durant, Les Fleurs du Mal, mais aussi pour sa poésie en prose, réunie dans le Spleen de Paris. Il est aussi un grand critique d'art, avec ses fameux salons où il prendra la défense de Delacroix, un théoricien du dandysme et un défenseur de la musique de Wagner, et imprimera définitivement sa marque dans la poésie française. Voici quelques poèmes de Baudelaire tirés de son recueil Les Fleurs du Mal. L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'y touché l'automne des idées, et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées, où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons, croît et se fortifie. Le guignon. Pour soulever un poids si lourd, Sisyphe, il faudrait ton courage. Bien qu'on ait du cœur à l'ouvrage, l'art est long et le temps est court. Loin des sépultures célèbres, vers un cimetière isolé, mon cœur comme un tambour voilé va battant des marches funèbres. Maint joyau d'or enseveli dans les ténèbres et l'oubli, bien loin des pioches et des sondes, maintes fleurs épanchent à regret son parfum doux comme un secret dans les solitudes profondes. La vie antérieure, j'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins teignaient de mille feux, et que leurs grands piliers droits et majestueux rendaient pareil le soir aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique, aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs et des esclaves nus, tout imprégnés d'odeurs, qui me rafraîchissaient le front avec des palmes et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. Bohémien en voyage, la tribu prophétique aux prunelles ardentes, hier s'est mise en route, emportant ses petits sur son dos ou livrant à leurs fiers appétits le trésor toujours près des mamelles pendantes. Les hommes vont à pied sous leurs armes luisantes, le long des chariots où les leurs sont blottis, promenant sur le ciel des yeux appesantis par le morne regret des chimères absentes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson, si belle qu'il les aime, augmente ses verdures. Fait couler le rocher et fleurir le désert devant ces voyageurs pour lesquels est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. L'homme et la mer, homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir,
Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur, au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mère, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort, aux lutteurs éternels, aux frères implacables. Don Juan aux enfers. Quand Don Juan descendit vers l'onde souterraine, et lorsqu'il eut donné son obol à Charon, un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, d'un bras vengeur et fort, saisit chaque aviron. Montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes, des femmes se tordaient sous le noir firmament, et comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Sganarelle, en riant, lui réclamait ses gages, tandis que Don Luis, avec un doigt tremblant, montrait à tous les morts errants sur les rivages le fils audacieux qui railla son front blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, près de l'époux perfide et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire, où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre se tenait à la barre et coupait le flot noir. Mais le calme héros, courbé sur sa rapière, regardait le sillage et ne daignait rien voir. Vous avez entendu ce soir quelques poèmes du poète français Charles Baudelaire tirés de son recueil Les Fleurs du Mal. Lecteur, montage et réalisation Carole Gagnon de Hameaux découverts à Québec en collaboration avec cliqueportneuf.tv.